Bacaro. Ko ari dakok. Tanggal 32 urang mamiliah. Bisuak. Suaro harus dapek 20.000. Ndak baitu awak ndak bisa duduak. Tagak sajo sakali. Nan anggota-anggota balun juo nampak. Antah di ma kini ko. Ha. Ayo, ayo, apo, ka sinan dulu ah. Kau lah cukuik. Ha, ayo, ayo, ayo. Tunggu sinan. Ya, selamat siang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah, sehat? Alhamdulillah, sehat. Semoga sukses. Paneh bana lagi, Pak. Iyo, ko lah musim paneh. Ah, baa carito ko? Ya. Ko ari dakok lah. Ha? Bisuak urang ka pemilu ko, pemilu saro. Ah, jadi, apo lah takumpua sajo. Apo, Pak? Arsip-arsip tu lah, nan lah batebarkan ka tigo provinsi tu. Oh, mantap lah sudah, Pak. Alhamdulillah. Atu, apo patang ko, Pak, ah? Hai. Anu, mulai. Ah, caliak lah, Pak, apo, yo. Ah, den lah, Pak, ah. Ah, oh, ka mano, Pak, pai malam kini? Iko nan lah, nan bajalajahi ko. Ah, yang bajalajahi nyo. Sumatera Utara, ah, tu, ah. Sumatera Barat, Sumatera Timur, wah, Sumatera Utara. Aceh. Aceh. Merak, Bakauheni, ye. Yo. Sabanyak suaro 9.650%. Ha, alhamdulillah. Mudah-mudahan awak duduak. Ah, insyaallah, bana. Ah, tu yang kampuang ko, Pak? Yang ma, Pak? Pak mancari apo tangan? Iyo tu, bisa-bisa sajo awak tu. Yang panjang awak duduak. Eh, indak itu tu. Nyo tadi kan lawat tamu ya, Pak, nah. Ya. Ah, jadi urang tu, Pak janjian beko jam 7.30. Ya. Awak pai turuik inyo. Iyo tu aman-aman sajo. Ah, nan kecek iko, Pak, nah. Sabab dari kampuang tu caliak, Pak, nah. Nyo hobi bataranak, Pak, ah. Itu ang mandukuang. Taranak ayam, taranak itiak, taranak ula. Ah. Sakarang itu, Pak, jam bara awak turuik? Kini apo, Pak? Jam 10.30 ko ndak, Pak. Ah, iyo. Sampai urang ko lah bi lalok sado ko. Ah, tu baru, Pak, lah. Namonyo sarang paja lah. Sarang paja ko jan sampai tahu urang lai. Ah, nanti urang lalok lah, Pak. Sampai beko inyo kriminal lo daerah ko. Jadi, beko apo kandak inyo mintak tu, tolong, Pak, tapi, ang telepon inyo, kumpuan kawan-kawan di situ. Ah, iyo. Ah, lagi sekitar 1.500 urang lah, Pak. Di simpang-simpang. Cubo, Pak, ka barangkek, lai. Ayo, barangkek, rancak bana, lebih cepat, lebih baik, Pak. Ah. Di caleg nomor 22. Mantap, Pak. Ini Pak Cun pilih, Pak. Iyo, iyo, dak, kalau dak bego dak picayo urang awak caleg. Ndak, bantuak sampai takziah, Pak, bantuak itu, Pak. Ndak, ko lah pakaian dinas caleg. Wah. Nah, nah. Dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dah sehat? Sehat, dah. Alhamdulillah. Selamat dan sukses. Ah. Ado apo dah? Iko dah. Ah, ambo kan dari, aduh, dari tim sukses kan. Ah. Wah, wah, ambo perkenalkan, ah. Kenal, Pak, Pak, Pak. Ah. Bang Lek. Oh. Caleg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai caleg, yaitu partai nomor 22. Jan lupo mamiliah ambo. Ambo adalah sebagai perintis, yaitu gerakan rakyat miskin atau pengangguran. Ambo akan selalu memberikan lapangan karajo, baik di bidang pertanian, perkebunan, pendidikan, dan kesenian. Mako ambo utuslah tim ambo untuak mancari suaro sabanyak-banyaknyo supayo ambo duduak di legislatif, yaitu anggota RI yang ke-36. Ha, itu se pangarahan. Namo ambo John Fred Hart, yaitu keturunan Cino. Terima kasih. Ah, ambo tambah lah saketek, Pak. Yo, yo, rancak bana tu, labiah jaleh, labiah rancak. Apak John ko, Nyo pernah dulu sekolah di Amerika kan. Yang lengkap panjangnyo John Henry SKSPA Mankey. Nan baliau ko berprestasi dalam bidang apa, Pak? Pertanian. Pertanian, cukuik sado kan. Tapi kalau bisa ado apo di siko, Rida ndak. Awak iyo ko, tu ka minta tolong lo. Kalau apak ko, kalau insya Allah lah, kalau duduak lah. Iyo. Apo ado kendala, dipastian, apo ado kendala di kampuang ko kan. Pasti ka nyo salamen apak ko nah. Oh, nak maliaro taranak, udah. Itiak, itiak sarati, itiak jao. Apo kan ndak udah, nyo, apo ndak apo kan, harimau gai. Bisa nyo carian taranak dek apak ko kan. Oh, tu batanyo ko udah kan. Siko umumnyo karajo-karajo masyarakat, siko dah. Kalau siko banyak arah-arah ka sawah. Sawah. Ladang. Saya mamatua. Oh, manokak. Banyak be. Banyak lah nah. Banyak, pokok dalam bidang pertanian yo dah. Insya Allah dah, kalau jadilah bapak awak iko nak. Urang siko bajak pakai apo nak? Pakai mesin bajak dak? Iya. Mamangku. Ampang Pandu kecil apo dak? Kecil, inyo patabang, bisa dah. Patabang bisa kan? Helikopter, dek karambah helikopter nah. Kan ado putarannyo tu. Ado putaran apo? Dek karambah tu, karambah-rambah parak, rimbo-rimbo, dek buka lahan, sawah tu. Wak kirim gak limo kamari. Tu tambah ciek lai udah nak. Apo kelon di masyarakat ko yang bisa, yang seandainyo duduak apak awak, apo kelon masyarakat siko yang bisa ka kami bantu, eh? Baik bidang keluarga, keuangan, kesehatan. Insya Allah lah, dah kalau jo apak ko jan motokar, eh, kan? Ka paralu dirian rumah sakit ko ciek. Tu. Rumah sekolah. Tu SLB tu. Siko banyak panyakik lah, banyak. Panyakik saku-saku. Udah sabuik se lah. Sabuik lah. Bara paralu udah dana kan? Sabuik se lah. Kalau masalah dana, cash. Awak dak ngecek-ngecek dana. Cash. Bara paralu dana udah kan? Sabuik se lah. Tak sabuik memang takana udah. Fungsi tu. Sabuik. Bara cash udah kan? Kok di siko, kok dah. Nan pokok suaro. Yo, agak banyak tu. Anggaran bara ado yo dah? Agak 5.000 rupiah. 5.000 rupiah. 5.000. Tak, limo mano tu? Uang makan, uang jalan tu lah. Lah cukuik dah. Oh, lah cukuik, sudah lah. Kalau 5 juta sajo awak pun demi, apo namo, kelancaran prosedur ko dah. Kalau masalah itu, apo, beko tanang lah udah kan. Aman lah, lah di dalam lah nah. Masalah bara bisa ko udah jamin untuak apak awak ko, eh. Sampai kan wakatu sakatek tinggal. Dia wakatu sakatek kan. Kami se 4 hari 4 malam nak, Pak. Iyo. Alah ka apo, Kalimantan, Sulawesi, ka Merak, ka Bakauheni kan. Sampai ka Lambeh, gai. Ka Ipuh. Nyo apak ko kalau masalah kekayaan dia dak ka dibaco kayo lo doh. Iyo sabana banyak, tak itu, Pak? Iyo, iyo. Wah, bagi tando mato dek awak ko, untuak kawan-kawan. Iyo, itu lupo lah. Aku ado snack saketek dah. Ko kebetulan lah, Bapak John Plague tu, eh. Nyo pulang dari Paris, Iyo, iyo. Pak. Nyo baru 3 hari pulang. Hah? Baru 3 hari. Baru 3 hari apak pulang. Iko istimewa bana tu, dah. Lah sekian banyak awak pai umroh namo e mancari suaro, udah kan. Iko spesial untuak udah. Cubolah udah tarimo lo kan. Untuak kawan-kawan. Untuak kawan-kawan. Iko apo namonyo, Pak? Iko namonyo kalau di Paris iko lotek dah. Lotek kan. Ciri khas. Iko lah untuak sekalian untuak keluarga udah ko. Cubolah. Oh, udah datang lah ko. Nampak dek kawan-kawan iko dak lo lamak iko ado. Ya, manggigih panja kan. Eh, itu aman. Hah? Aman. Maaf, Pak. Di yo bitulah dapat. Iyo. Pokoknyo, Pak Son, suaro terbanyak untuak awak, Pak. Suaro yang terbanyak, iyo, Pak. Buliah yang lain-lainnyo bisa waspada lo, eh. Waspada. Baa nyo dapek suaro banyak kan. Iko lah dah. Kita boleh, Pak, nah. Iyo lah, jak tako. Boleh, boleh tak? Iyo. Makan basamo, alu. Makanan tadi dah, dah. Hah? Iyo, awak kebetulan dah, ado mancubo leh. Apo dari apak? Makan, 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 makan. Apo dari apak? Kawan. Kawan-kawan banyak tu. Ah, apak tu namonyo makan basamo. Ndak, apak lah. Apak kawan-kawan lah. Apak memperjuangkan rakyat-rakyat yang kelaparan, Pak. Tapi iyo, nah, dah. Kalau awak lawak baliak-baliak, nah, apak ko kan, awak tinjau dari ketek, eh. Mulai dari ranggek, iyo memang iyo teliti apak ko kan, dalam membina masyarakat ko nampak dari awak, apak. Iyo. Makan ni plastik tadi. Pek banyak. Hah? Banyak. Mudah-mudahan awak sukses. Ah, cubolah apak pun, Pak. Inspirasi apak untuk masyarakat sakali ni. Buliah nak jaleh bana di Uda ko kan? Cubolah apak kecek. Kalau awak ko memperjuangkan aspirasi rakyat. Oh, mantap. Keluhan masyarakat, suara hati. Jangan, eh. Ah, keluhan di bidang peternakan, pertanian, perkebunan, pendidikan, bisa awak. Itu contoh pemimpin yang baik dah. Lanjut. Sampai awak semakin dekat dengan rakyat, semakin laju pembangunan. Mantap. Apo yo peduli lah masyarakat. Sabab lah tahu bana baa apak ko kan. Sampai awak ko dak sakali ko jadi caleg. Lah 36 kali jadi caleg. Lah 36 periode. Gagal sajo. Jadi awak ko ndak pernah putus asa ni. Terus berjuang. Tegar membela yang benar. Mantap. Maju tak gentar, itu lagu apa? Membela yang salah. Pokok itu usuan. Awak kalau masalah dana, jan camai awak. Kalau masalah dana, jan camai dek. Masalah dana awak. Yo, jan lupo awak kecek kawan-kawan, nomor 22, caleg. Tapi yo betul, jak bana-bana, udah lah. Ya, lah kami agiah apo dah. Tapi pas udah masuak nampak wah. Pak John, Pak John ah. John Black. Ah, John Black lah namo eh. Kok itu, iyo lah betul dak surang. Wah. Wah, imbau ketua pemuda tu. Nah, mau. Ah, rancak bana. Rancak bana. Emang perlu dimusyawarah. Limo muda-muda. Bundo kanduang, bundo, bundo kanduang, anak-anak, yang pakak, yang pikun, yang bisu, ke. Sumbarang dah lah, pokoknyo banyak. Alhamdulillah. Yo, pokoknyo banyak duit lah. Ah, deh. Tunggu sekali dah. Ah, jadi, jadi ya. Kan nampak kinerja, Pak, kan? Awak kalau masalah pun nak ngecek urang sombong lah, Pak. Ya, pokoknyo samo kito sukses, kan? Jangan ngecek sombong lah, betul tu, kan? Waalaikumsalam. Pak, sehat dah? Nah. Pak. Pak, sehat, Pak? Ayo, Pak. Alhamdulillah, sehat. Ah, iko nak awak baok dia nyo, Pak. Ketua pemuda jo pangulu, ah. Ah, yang awak sampaian ka Uda ni lah sampaian ka apak-apak ko. Alah. Alah kan? Ayo. Ah, jadi nak keterangan lebih lanjut kan? Iyo. Ah, apak lah manyampaian dari apak-apak ko. Sampai lah maksud apak kamari, apo kurang jaleh dari tadi, eh. Iyo. Ah, namo apak sia, tingga apak di ma. Ah. Baiklah, para rapat sidang yang terbahagia, saya sebagai caleg di sini, yaitu nomor partai 22. Ah, jangan lupa coblos saya untuk RRI dan untuk pembangunan daerah. Nama saya John Beck, umur 39 tahun, status lelaki, hidup pekerjaan wiraswasta di bidang peternakan dan pertanian. Ah, tempat tinggal masih di atas dunia, Pak. Ah, itu dah, demikianlah perkenalan saya, Pak Bendahara. Ah, lah, awak samo-samo awak danga, dek Mak lah. Ya. Ah, itulah jati diri sebagai caleg awak buah ka siko kan. Awak kan sabananyo ko tim sukses inyo kan. Iya. Jadi yang nyo sampaian dek apak tadi ka masuak kami ka siko, apak kan nak mancari suaro, ha, kan iko. Kan iyo lah, Pak? Iyo, iyo. Nan, apo, Pak, lah? Ah, cubolah, Pak, kalau ado inspirasi apak untuk, istilahnya untuk kampung ko, ado masalah yang lain lah, eh. Ah, cubolah, Pak, sampaian ka apo. Iko caleg ko. Eh, iko caleg yang jompek ko. Caleg sabana caleg. Sabana iko, Pak, caleg. Kupiah se teleng, caleg apo lo? Ba, Pak? Kupiah, Pak. Eh, tapi awak sadang sibuk tadi. Ah, banyak apo suaro-suaro masuak, jadi tak pas begitu. Ah, cubolah, Pak, sampaian apo, Pak, tu? Nah, jadi ado aspirasi rakyat. Ah, aspirasi rakyat, suaro rakyat namonyo, Pak, kan? yang bisa ka Apak sampaikan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nan kami mintak ka Apak bantuan tantang jalan kito ko, baa nan sarancaknyo pambangunan kito ko, atau generasi muda. Iyo kok jalan nan lubang-lubang ko, Pak, tolong mambantu, Pak. Iyo. Itu mintak kami, Pak. Jadi, terima kasih atas saran-saran rekan-rekan dan para pemuda di siko. Ambo iyo perhatian juo maliek jalan. Salamo di siko ambo liek iyo banyak jalan nan balubang. Kadang ambo liek lubang nan bajalan bagai. Pernah juo ambo liek. Iyo, awak pernah kan, Pak? Jadi, iko jalan ko balubang tapi lai dak bajalan. Harus ado anggaran pemerintahan atau swadaya masyarakat dan swadaya pemerintah. Tapi janji awak kalau apo, duduak awak di DPR RI atau di DPR daerah, pasti jalan ko alih, Pak. Ko rokok caleg. Oh, iyo, sok, sok, sok. Eh, lupo, sok, sok, sok. Kan lai dak bautang. Bagi kawan-kawan nan alun masuk. Oh, Pak, kan lai dak bautang. Iko lah sebagai persahabatan dan perkenalan awak. Ah, itu yang itu tantang jando nan lalaki yo, Pak. Jando nan babini, kan? Kalau masalah yang alun balaki, yang babini, bisa diusaho samo Apak, Bang. Bisa sih. Pak John ko kan? Iya. Bisa. Jadi, lah itu ya, Mak, kan ndak ado yang takana, Mak, ya lah? Ah, banyak nan takana. Cubolah, Mak, sampai nan ndak cicik ka Mak sampai. Insya Allah kami penuhi, kan? Yo, ma nan bujang-bujang nan alun babini ko, nan gadih-gadih nan alun balaki, baco, Pak. Itu kalau jodoh di palakian. Oh, itu, Pak. Ya. Kalau ado jodoh, eh. Iya. Yo, dah, awak ko ndak bisa. Mangapa itu saya ndak babini? Itu awak lah kena cari bini. Ya. Agak barani lo, Pak, barani. Eh, dak, iko apak ko di apo lah duduak mah? Di mana duduak, Mak? Di PRI batang ko. Ah, iyo, iyo, tapi anak tu, yang 36 periode tu. Iyo. Iko lah, iko lah Pak John ko. Iyo, dia manukung dengan Pak ko, kan? Iko Pak John ko, kan. Yo, salamo ko Mak mancaliak di TV, yo. Iyo, iko lah kini lah subak dah nak. Ini ambo pai ka daerah-daerah terisolir di bawah. Itu kan daerah terisolir. Iyo. Yo, salamo ko Mak kan nampak di TV. Aku lah tamu langsuang, Mak, nyo. Ere lah dari lamo lah. Hah? Dari dulu ere. Alah, kau ikut tu, nah. Awak di daerah rakyat, di daerah-daerah terpencil atau terisolir, ya. Istilah pinggiran lah. Ah, jadi apo tadi lah udah sampai kan masalah angku-angku. Ah, iyo, itu lah jadi kendala. Itu. Iko, Mak, ah. Ko kan, iko jan Mak kecing basuo apo samacam lah, eh. Iyo. Iko kami sabananyo lah serangan subuh, serangan anu, anu. Serang fajar. Ah, serang fajar, anu, nah. Kasih hidup rakyat dan semangat untuk kaum muda. Ah, tu. Jadi kami, iyo mamintak suaro siko dek Mak dak. Iyo. Beko ado lo apo namo? Apo namonyo? Senang, uang cuma-cuma lah. Ah, uang cuma-cuma, uang campak kami dibuek kan. Uang tabuang dibuek kami kan. Iyo. Ah, jadi, baa manuruik Mak, lai bisa Mak, apo, jamin kami suaro siko kan? Kok manjamin kami indak, kan? Hanyo biko nah, Mak. Beko, kini Mak ko kan ragu masalah keuangan kan? Iyo. Kalau jo apak ko jan ragu, kalau keuangan je cameh, Mak, Mak. Pembangunan siap. Ah, tu ah. Tampil. Ado agak 20.000 siko penduduk, ah, lah sekian. Pokoknyo anggarannyo lah awak sediakan 10 juta. Pilih saya, nomor 22, caleg John Plek. John Plek. Jangan lupa tanggal main. Apolah, Mak, apo lah masalah apo tadi? Oh, dana, dana, iyo. Dana yang apo? Bara dana itu? Hah? Bara dana. Ah, dana yang sekitar yang lah awak etong yang patang tu anggaran 60 juta, Pak. 60 juta. Tapi yang lah awak tanam saham yang dapek patang tu tingga 120 juta lai kan. Ya, proyek tu kan lain lanjut. Ah, lanjut lah. Yang proyek apo tu kan. Iyo. Sukses. Sukses kan. Iyo. Ereh nak. Iyo. Yang 200 juta kan sudah transfer ka apak nak. Apo lah nomor rekening dah ko? Ah, itu. Yo, catat siko bisa tutuik ya. Ah, catat, apo lah? Ah, bia awak catat. Ko nah, apo, ko nomor kawan-kawan lah. Satu, eh. Ketua pemuda, ni mama, pangulu, bundo kanduang. Alah. Tahu ko. Nah, tu kan aman. Adi yo, biko. Jadi pitih kan ndak cair, Pak? Cair ndak lo bisa dilanjut. Kalau ndak cair pitih tu, Pak, supo Pak bukan caleg, sorang kan pitih tanpa, anu, kini mudah itu, Pak. Awak manyusul siapa, Pak? Iyo, iyo, iyo. Maaf ya, Pak, ya. Maaf ya, Pak, ya. Iyo. Rancak bana. Kini ya, aku bak tua urang, Pak. Ado uang, ado pitihnyo. Woi. Iko kalau model iko, Pak, ndak bisa, Pak, model iko mancaliak. Woi. Pak. Ndak bisa, Pak, ah. Wah. Dia lah barabih-rabih sikit banyak, ko. Lah bamiliar pitih den, ko. Adak ka duduak den di siko lah. Ya, tapi Apak tadi kecek Apak sakian miliar pitih kecek Apak. Yo, lai kawan aku. Pulang, pulang, wak, lai pulang. Ndak aman model iko, wah. Pulang lai, ya, iko lah. Mas. Ayo, selamat siang, salam. Iya, Mas. Ayo, assalamualaikum, Pak. Iya, Mas. Pitih, Pak. Ndak lah pitih. Masuak rokok ni tingga. Tingga awak, ya, tingga.